Şimdi beni işitesiniz, dinleyesiniz, idrak edesiniz. Aslında her şey ikra ile başlar. Oku. Yaradan Rabbinin adıyla oku. Mağarada inzivaya çekilen Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem okudu ve kainat güzelleşti. Haydar Kerrar Ali okudu. Zalimlerin ateşi soğudu. Tarık okudu, Endülüs doğdu. Alparslan okudu, Anadolu vatan kılındı. Mehmet okudu, İstanbul yar oldu. Süleyman okudu, Bağdat diyar oldu. Unuttuk okumayı ve zalimler sultan oldu. Toprağımıza namertler göz diker oldu. Tam 2 ay oldu Nazlı Hilal'i görmeye. Ey Adem o, kim devletsiz kalınca maruz kalacağı zulmü bilmek isterse işitsin, görsün, okusun. Ben Baba Haydar, toprağın ateşle piştiği diyar Kut'un evladıyım. Şimdi düşman elinde esir olup perişan olan bu vatanın bir neferiyim. Ey koca Osman, ey koca Çınar, nedir bu ahvalin, nedir bu çile? Bil ki asıl esaret umudun tükenirse başlar. Hürriyet ruhları terk ederse biter. Savaş yeni başlıyor. Zulme inat, adaletin ateşi harlanıyor. Bu topraklarda zalimin zulmüne dur diyecek Aliler var. Düşman pusatını diz çöktürecek Zülfikarlar var. Şimdi yeniden destanlar yazma vaktidir. Şimdi insanlığı esaret kurtarma vaktidir. Haydi. Ya Allah, Bismillah. Harita inşallah tamam. Yer altında izleyeceğiniz güzergah burası. Ne kadar zaman gerekiyor? Acele etmemiz gerekiyor. Her an hareket etmemiz icap edebilir. Mekanlarda cenk edelim dedik. Bahtımıza yer altında gözlük olmak düştü. Sen dua et kardeşime, yoksa köşlük bile olamazdı. Haklısın abi. Haklısın. Onlar şehadeti benden erken tattı. Ama bana da nasip olacak inşallah. Aslan kardeşim benim. Ya Baba Haydar. Baba Haydar'ın getireceği malzemelerden tesirli bir bomba yapamazsak Başka çare ararız o vakit. 2 aydır yerin altında mücadele ediyor. Nefes alıyor.
dinliyorsak bahtımız yaver gidiyor demektir. Unutmayın. Yeğisini öldürmeyen zafere gidemez. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı kumandanım. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Barutumuz çok az. Elimden gelen budur kumandanım. Nice azlar nice çoklara galip gelir evelallah. Ne zaman saldıracağız? Tek atımlı kurşunumuz var. Doğru vakti kollayacağız. Düşmanı vurduk. Akılları vücutlarından uçmağa varmalı. Onları öyle bir sallayacağız ki korku iliklerine işleyecek. Bu şehirde uyku haram olacak onlara. İngiliz aklına Türk irfanı galebe çalacak. Bana siz kazmaya başlayın. Ben hazırlık yapacağım. Bize malumat lazım Baba Haydar. Askerin karargâhta olduğu vakti bilmemiz gerek. Canım feda kumandanım. Senin bize derin lazım baba. Sen bizim gören gözümüz, işiten kulağımız. Aman din tong. Eyvallah kumandanım. Eyvallah. Haydi. Vakit az. Kazamız mübarek olsun. Amin. Oyun yok artık bu sokakta. Evlerinize. Onu geri ver bize. Bırak şunu, bırak. Oyun bitti demedim mi size? Yürü. Şimdi kurtuluşun yok elimden işte. Canlar! Buraya gelin! Buraya gelin! Kaçmayın dedim size! Durun! Gelin buraya! Kaçmayın! Sizi yakalarsanız çok fena olacağım! Göstereceğim ben size! Buraya! Hadi kaçmayacağım size! Vur! Kaçma! Vur diyorum! Buraya gel! Dur kaçma! Anne. Ne oluyor oğlum yavaş. Kaçma Melek! Kaçma! Gel buraya dedim sana! Gel buraya! Yakaladık küçük sıçan. Hadi yürü. Geç içeri. Çekil kadın! Gel! Gel! Merhamet edin Allah aşkına. Ne yap? Düşüneceğiz çocuk size. Senin köpeğin. Bırak. Çocuğu ver bize. Allah aşkına bırak. Ver dedim! Bırak. Bırak! Bırak. Bırak babacığım. Yardım edin. Kadın! Bırak beni. Dur! Bırak beni. Sus diyorum! Bırak beni. Anneciğim. Bırak dedim. O zaman seninle de anladığın dilden konuş!
olsa gelen göğsümüzde söndürürüz. Burada olsak yıl olur. Dönme bilmeyiz yürürüz. Düşer mi tek taşı kandın? Hali mi namusun? Meğer ki harbe giden son nefes şehit olsun. Şu karşımızdaki mahşer kudurursa çizilirse denizler ordu putlar donanma yapırsa bu altımızdaki yerden bütün cümleler dağlar. Taşıkta kaplasa afakı bir kızıl sarsa değil mi cephemizin sinesinde iman bir, sevinme bir. Bu kahveden bir yudum içebilmek için bile yıllarca buralarda kalabilirim. Siz Londra'ya geri dönün Hamilton. İstediğiniz kahve olsun. Ben size postayla gönderirim. Dur bakalım Ebu'la. Daha yeni geldik. Ben evinizi özlemişsinizdir diye dedim. Yoksa inan sizin burada olmanızdan çok mutluyum. Bilmez miyim? Yüzbaşı Hamilton. Bu ne muhteşem bir kartal Zafer. Beğeneceğini düşünüyorum. Yanılmadım. Senin için dostum. General Tazın bu hediyeyi çok sevecek. Böyle bir oğlun olduğu için çok şanslısın Ebu'la. Her konuda bilgili ve yetenekli. Evet. Aynı zamanda iyi bir gönül avcısı. Akşama büyük av var. Öyle mi? Kim bu şanslı kadın? Yakında öğreneceksin. Şimdi müsaadenizle hazırlık yapmam gerek. Tebrik ederim. Emriniz var mı baba? Bravo. Yok. Gördüğünüz gibi Hamilton. İşlerimize böyle önem veririz. Onun için bu topraklarda aşiretimiz yerini perçinlemiştir. Büyük Britanya dostunuzun karşılığını mutlaka verecektir Ebu'la. Bu kartalın özgürce uçabilmesi için bu toprakları size biz hediye edeceğiz. Görüşmek üzere.
Mecnun! Duysunlar! Görsünler! İşitsinler! Uykudakiler uyansınlar Yakup! Baş üstüne baba. Baş üstüne der baba. Uyansın. Evet. Rotamız masalların şehrinde Büyük Britanya bayrağını dalgalandırma şerefi hiç kuşkunuz olmasa bize bahşedilmiştir. Bağdat'ı alırsak savaşı tez bitiririz. Sizler de evinize çabucak dönersiniz. Bunun için de savaş planına çok iyi hazırlanmalıyız. Evet Alex, dinliyorum. Şehrin durumu nedir? Her şey kontrolümüz altında efendim. Herhangi bir vukuat yok. Rutininde ilerlemekte. Güzel. Müsait misiniz efendim? Gel Hamilton, gel. Efendim küçük kızınızın demiş. Ben de bunu hazırlattım. Babasından böyle bir hediye alırsa sevineceğini düşündüm. Teşekkür ederim Hamilton. Çok teşekkürler. Her zamanki gibi çok düşüncelisin. Kartal Çöl'ün hakimiyetini temsil eder efendim. Kızınız da babasının bir çöl fatihi olduğunu bilmeli. Evet beyler. Çocuklarımızın geleceği için buradayız. Barbarların olmadığı bir dünyada yaşasınlar diye. İşte bir klan da budur. Medeniyet. Ebu'la ve Şerif Necar geldi. Sizinle görüşmek istiyorlar. Gelsinler. Kaymakam Bey. Şerif Necar. Hoş geldiniz. Hayrola, hangi rüzgar attı sizi oraya? Yarları general. Askerlerinizin barbarlığı. Haberler çok kötü. Ne demek istiyorsunuz siz? Hangi tarihte askerlerin barbarlığında suçlarsınız? General, bugün erleriniz bir kadına tecavüz edip evladıyla beraber öldürdüler. Selamünaleyküm kumandanım. Aleykümselam. Kumandanım, kusura kalmayın da siz beni öldürecek misiniz? Sizin kanınızın bir damlasına bile vatanın ihtiyacı var. Yok eğer bir kan lazımsa benim gibi kocamış adamın kocamış kanı da var. Otur bana, otur. Elimizde yeterince barut yok. Kan ateşlendirecektir. Dışarıda vaziyet ne? Dışarısı bildiğiniz gibi cehennem kumandanım. Bir sabiyle anasına kıymışlar. Anlayacağınız bu soysuzlar bizim namusumuza göz dikmişler. Soysuz çakallar! Kinini diri tut. Gün bugündür baba. Bu akşam intikam alacağız. 1'e 1000 alacağım. Onlara dünyayı dar edeceğiz. Emredersiniz kumandan. Allah sizden bir kez daha razı olsun. Ahir ömrüm seninle. Yiğit kime denir? Osmanlı kimdir? Bir kez daha göz ya. Gayrı ölsem de gam yemem. Zalimin saltanatı bitene dek ölmek yok bize. Sizin askerleriniz KUTLU halkına böyle davranırken nasıl savunacağım ha? İngiliz ve Arapların dost kalabilmesi sizin bize karşı olan tutumunuza bağlı. Eğer siz
halkın canını, malını, namusunu emniyet altına almazsanız general, nihayetinde halk da gider. Şeyim buydu general. Ne istediniz evladım yavrumla? Yönetici komutan. Başım arasında. Ne istediniz be? Vicdansızlar! Askerlerinize ceza verirken şunu sakın unutmayın. Biz İngilizlerle dost olmak istemedik. İngilizler buraya gelip bizlerle dost olmak istedi. Size şan şeref bahşettik biz. Ama böyle her meselede, her sorunda sesim bu kadar çok çıkarsa korkarım bir daha hiç konuşamayacaksın sen. Çıkın şimdi dışarı. Çıkın dedim. General Townsend, siz beni yanlış anladınız. Hayır. Sen beni anlamadın. Çık dışarı. Merak etmeyin efendim. Olayın failleri halkın önünde cezalarını çekecek. Bombanın tüyü çekilmiş, elimizde patlamak üzere. Efendim izin verirseniz ben hala... Yaşamana izin verdiğim için dua et sen. Hamilton. Şehrin güvenliği bundan sonra sende. İşe bunu pisliğin temizleyerek başla.